Bonjour! オンライン France 語学校、Ensemble en français 講師のレミです。今日もとっても役立つフランス語の表現をご紹介しますね。昨日、パーティーがあってたくさんシャンパニュを飲んでしまったので、ちょっと頭が痛いです。さて、私はシャンパニュをたっぷり飲んだという面白い言い方をご紹介します。J'ai bu du champagne à gogo. J'ai bu du champagne à gogo. J'ai bu du champagne à gogo.J'ai bu du champagne à gogo. À gogo というのがたっぷりとあり余るほどという副詞です。会話の時に使う表現ですね。いい安いのでぜひ使ってみてください。さて、もっとフランス語を勉強したいという方は、Ensembleのレッスンでお待ちしています。À bientôt!